to be educated, but I'm so frustrated. Di berkaham jatanana hingga angka tabu tuku ipaika di borjorani parta tin ke datin tuku ka sinyang wati bo hasingo wa ipai drop mia fruit sini puskini ni aromani hingga paisa songi saka hingga tai bagi hingga friso toni ke serlia hor nei mia hingga ang tabu chernai ano hingga tai mungsa moi hingga suti songnai taklai bosan suti jaya ko tini puila songnai tini puila sai nai abai songnai suti hingga tang tu thokjak sugu hingga abono tini sinai sinai taklai bosor suti budam hingga muka tu pai mani ya nogni no ma phui mani mia hingga abono ta bang songnai mia furu ma phui mani suti abono abai songnai hingga abo ta share garanai hingga abo shetuti ango suti no hopere wina garanai tabuk piaza ora keri sumbai hasing mama kaberama ora mosha mosuti naka tau mui sambaranai kari rikata buk mai cagar naik muya bay hot bahan mungkin seti bay bokrak sama diwani mai cepe kya no phari roi kya tabuk bokrok motong mani jalang sokan bo teitu komoi bokrok soi tu ko jaya baloi tongkha bokrok motong jong ta khana tini mangna sujaya khana ma soi sinai bokrok khana sande khana bokrok soi ti ma to sinai mai jamani bohogo pungka bisi jaka moi bo thoka suti taklai bosani tini pila sama bela thok soka mai bisa kan kasuk le pai biar kisah buk sasa kisah papta papsi ngata ang bori zakan ka ba share kurus khom romani pogi thangka rujai ma tonggo galo tai shari pi ka ba patha ta